גוט מארגן, גוט מארגן חברה, מיטוואך פרשת וירא. Welcome back. מ'האט מיך געזאגט אז כ'האב באקומען זייער אסאך feedback by the way. מענטשן וואס האבן עס געהערט, מענטשן וואס פארן לאנגע וועגן, מענטשן זענען hospital bound, hospital, זיי גייען ארויס פון, זיי זאגן זיי האבן עס צוגעהערט, זיי האבן מורא'דיג שטארק הנאה געהאט. so שכוח פאר יעדן איינעם וואס העלפט מיך צו און involved דא מיט די כלים, די טויגליכע, און אפילו אכע details, איינער האט אפילו געזאגט אז די לינקע, מען דארף מאכן גראד די לינקע, מען האט שוין געמאכט גראד די לינקע picture? Okay, so ס'האט מיך אבער געגעבן אזא מורא'דיגע מוסר השכל דאס, אזוי פון אויבן קוקט מען נאך יעדע זאך, יעדע ריר, דער אייבערשטער קוקט אלעס נאך אויך, דו ווייסט דער אייבערשטער זאגט, דאס איז די לינקע, די לינקע זייט, די הארץ, געב אביסל א רוק אזוי רעכטס נאך מאך עפעס קליינע details, it's all the details. So אונז האלט מען אינמיטן, ווי האלט מען אונז אינמיטן די מלאכים ויקומו משם האנשים. די מענטשן, די מלאכים וואס האבן אויסגעגעבן מענטשן דארטן, האבן זיך אויפגעשטעלט פון דארטן, וישקיפו על פני סדום, און זיי האבן געקוקט אויף די איבער סדום, ואברהם הולך עמם לשלחם, און אברהם איז מיטגעגאנגען מיט זיי לשלחם, זיי צו באגלייטן. ווייל איינער וואס ווייסט, א עכטע בעל מכניס אורח, ווייסט אז מען באגלייט ארויס די געסט, גייט מען צום טיר, אדער שיקט מען איינעם זאל ארויסבאגלייטן, ס'איז א דרך ארץ. אבער אזוי ווי איך האב זיך ליב צו טון אייביג די linguistic, טרעפן די אויס די ווערטער וואס זענען ענליך אין אנדערע שפראכן. אויך צו געדענקן וישקיפו, יא אונז ווייסן השקיפו, יא קוק, וישקיפו אין ענגליש וויאזוי זאגט מען קוקן? אויף איין וועג? וויאזוי? Scope, יא? Scope, יא וויאזוי זאגט מען? א microscope, scope, השקיפו, שקוף, סקיפו, so קוקן וישקוף, השקיפו, אלעס נעמען זיי פון לשון קודש. שטייט ווי טרעפט מען עס? איך טרעף עס זאג איך עס פאר ענק. וישקיפו על פני סדום זיי האבן געקוקט מיט אזא scope אויף פני סדום און מ'האט עס אזוי יא דאס איז די before before מאמדאני וישקיפו על פני סדום ואברהם הולך עמם לשלחם און אברהם איז געגאנגען מיט זיי צו באגלייטן וקמו מתמן גבריא די מענטשן האבן זיך אויפגעשטעלט פון דארטן ואסתכו על פי סדום און קוקן אויף אויף די face פון סדום, ואברהם אזל עמהן, אברהם איז מיטגעגאנגען מיט זיי, להלויותן, צו זיי צו באגלייטן, לוויה צו באגלייטן. והשם אמר, און דער אייבערשטער האט געזאגט, פאר די מלאכים, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה, דו מיינסט איך גיי צודעקן, דו מיינסט איך גיי פארהוילן פון אברהם וואס איך גיי דא טון? אזוי זאגט ער פאר די מלאכים, די מלאכים זאגן, hey, דו involve סט די humans דא? דו ווייסט וועם איך רעד דא? איך וועל שוין זאגן. השם אמר המכסה אני מאברהם, דאנא עבד וואס איך גיי טון. אברהם, דו ווייסט ווער אברהם איז? ואברהם היה יהיה לגוי גדול ועצום. אברהם וועט דאך זיין די טאטע פון די גרויסע און שטארקע פעלקער. ונברכו בו, און ס'וועלן געבענטשט ווערן אין אים כל גויי הארץ אלע פעלקער פון די ערד. ס'איז נאך א פשט אז ער מיינט צו זאגן זכר צדיק לברכה, אז מ'דערמאנט א צדיק זאגט מען שוין א ברכה, געבט מען שוין א ברכה אויך. So מ'דערמאנט אברהם, זאגט ער אברהם וועט זיין א גרויסע גרויסע צדיק, ער איז א גרויסע, א גרויסע רבי דער אברהם, איך האב אסאך פעלקער וואס זאלן זיך בענטשן אין אים. אברהם מהווה יהווה לעם סגי ותקיף. ויתברכון בדיליה כל עממי ארעא, אלע פעלקער פון די ערד, ערד אויך איז אין ארעא, ארעא ערד, ארץ ערד, ערד האבן זיי גענומען אויך פון דעם, ארץ, ארץ. כי ידעתיו, כי ידעתיו, ווייל איך האב אים ליב. איך האב אים ליב! איך האב אייך ליב! כי ידעתיו, ווייל איך האב אים ליב, למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו. ער ער באפעלט שטענדיג זיינע קינדער און זיין הויזגעזינד אחריו וואס קומען נאך אים, ושמרו זאלן היטן דרך השם, די וועג פונעם אייבערשטן, לעשות צדקה וחסד, צו טון צדקה און צדקה ומשפט, צדקה און גערעכטיגקייט, למען הביא השם על אברהם, כדי דער אייבערשטער זאל ברענגען אויף אברהם את אשר דיבר עליו, דאס וואס ער האט גערעדט וועגן אים. רגלי קדמי. דער תרגום זאגט נישט ליב, תרגום טייטשט אזוי ווי עס איז אנטפלעקט פאר מיר, איך ווייס. בדיל די יפקד יס בנוי ויס אנוש בייסיי בסרוי, ויתרון אורחן דתקנה קודם השם למעוות צדקת ודינה, בדיל די יס השם על אברהם יס למעלה אלוהי. ויאמר השם, און דער אייבערשטער האט געזאגט, זעקת סדום ועמורה, די געשריי פון סדום ועמורה, כי רבו, זי איז גרויס געווארן, וחטאתם און אירע זינד, כי כבדה מאוד, איז זייער שווער געווארן, ואמר השם, כבלה סדום ועמורה הרי סגיאת, וחוותהן הרי תקיפות לאחד הוא. ארדה נא, איך וועל יעצט אראפגיין, ואראה, און איך וועל זען, הכצעקתה, און אזוי ווי, איז דען אזוי ווי איר געשריי, הבא אלי וואס איז געקומען צו מיר עשי, האבן זיי טאקע געטון די אלע עבירות? כלו, דעמאלטס וועל איך זיי פארלענדן, ואם לא, און אויב נישט, איידער וועל איך שוין וויסן וואס צו טון. איך וועל זיי שטראפן מיט יסורים, זאגט דער תרגום, אתגלי כען ואיידן, הכא קבלתהון דאלת לקדמי עבדי, אעבד עמהון גמירא, אם לא תייבין, אויב מ'זאל נישט תשובה טון, ואם תייבין לא, איספרו. זיין, איך וועל זיך באשטראפן, רשי זאגט מיט יסורים, איך וועל באשטראפן מיט יסורים, עס טייטשט, זיי האבן געטון די wrong זאכן, אבער מען גייט אויס check ן צו מען קען דא עפעס טון, מען קען טרעפן א כף זכות. מ'האט יעצט געזאגט כי ידעתיו, דאס איז געווען די פסוק וואס די רבי זכרונו לברכה רבי יואל, די הייליגע רבי, האט נישט געהאט, האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, ער האט געהאט קינדער, ער האט געהאט, אונז קען מען די נעמען פון די קינדער ווייל אונז קען מען די מיידל schools, יא? א רחל איז געווען, בית רחל, אסתר איז געווען, בית אסתר, און ער האט געהאט נאך א טאכטער, די טאכטער האט איבערגעלעבט די מלחמה, חי רויזע, חי רויזע, רויזעלע, זי איז געווען די סעמיהיי רעבעצן, סעמיהיי רעבעצן, זי איז געווען א גרויסע צדיקת, זי האט געהאלפן ארויסראטעווען די רעבן פון קריג, זי האט באקומען די papers, איר מאן איז געווען די סעמיהיי רב, זיי זענען אנגעקומען קיין אמעריקע, ווייל די רבי איז געקומען קיין אמעריקע האבן זיי אויך געוואלט קומען קיין אמעריקע, אבער עס איז שוין דעמאלטס געווען, טאר נישט דערמאנען קיין שלעכטע זאכן, אבער עס איז געווען מענטשן וואס האבן נישט געקענט פארגינען אדער וואס, און זיי האבן קיין אנגעהויבן ברענגען פארן רעבן לשון הרע'ס אויפן טאכטער אויף די איידעם, אזוי ווייט אז ס'איז געווען געפערליך, דעמאלטס פלעגט מען זאגן זיין נאמען מיט א ימח שמו נאכדעם. און דעם רבינ'ס איינציגסטע קינד וואס איז איבערגעבליבן, נעבעך, מ'טאר נישט דערמאנען קיין שלעכטע זאכן, אבער ס'איז געווען א, מ'דארף זיך נאר אפלערנען פון דעם, מ'טאר נישט גלייבן און מ'טאר נישט פארציילן און איבערזאגן, מ'הערט אמאל שלעכטע זאכן אויף איינעם, יא ער איז דאך א שייגעץ, פארוואס? ווייל אזוי האט מען געזאגט אין מקווה, מ'טאר נישט אלעס גלייבן. מיין טאטע האט מיך פארציילט, ס'איז געווען איינע פון זיינע ערשטע wake up calls, אז מ'טאר נישט אלעס גלייבן. אין ישיבה איז געווען א נארמאלע זאך, מ'האט געזאגט זיין נאמען ליפעלע, מ'האט געזאגט די, ס'איז געווען א נארמאלע זאך, אזוי איז געווארן אזוי ווי נתפרסם, נישט געווען קיין WhatsApp דעמאלטס, נישט געקענט געוואר ווערן וואס גייט פאר דארטן, מ'האט אפגעמאכט כאילו ער איז עפעס א שייגעץ א גוי, און די רבי האט זייער געוואלט אז די בחורים זאלן גיין נאך געלט, פרייטאג, so מיין מיין טאטע מיט אפאר חברים זענען געגאנגען נאך געלט, און דעמאלטס איז נישט געווען קיין פול מיט בתי מדרשים אזוי ווי היינט, איז געגאנגען אפאר בחורים דא אפאר בחורים דארטן, אין מאנהעטן, אין די west side, די east side, איז געווען איבעראל, דארטן געווען אסאך שילן, פלעגט מען גיין נאך געלט דארטן. מיין טאטע מיט א חבר איז געגאנגען, אנגעקומען צו סעמי היי בית מדרש, איך מיין געווען אין די west side, און צו די east side, איך מיין אין די west side, און אנגעקומען דארטן, מיין טאטענס חבר זאגט, זאגט צו סעמי היי, מען טאר נישט אריינגיין דא. זאגט מיין טאטע, מען טאר נישט אריינגיין? ווי, פון ווי נעמט מען דאס? ווייסט נישט? לאמיר אריינגיין, לאמיר cheat ן, לאמיר אריינגיין, צו מיר זעהן, אויב ס'איז דא א ציילעם וואס אפגערעדט מיט לוט ארויסלויפן פון דארט, אפילו ס'איז דא א מגן דוד, וועט מען אויך ארויסגיין, לאמיר זעהן, אויב אויב דער רב גייט מיט א אפגעשניטענעם בארד, אפשר וועט מען אויך ארויס, לאמיר זעהן, לאמיר זעהן ווי ווי ווייט מען רעדט דא פון. זיי גייען אריין, און ס'איז געווען דעמאלטס אלול, מ'האט געענדיגט, מ'האט געהאלטן ביי לדוד השם אורי וישעי, זיי זעהן ווי דער רב איז אויבן אן, זאגט לדוד השם אורי וישעי מיט א ברען, און זעהט די סידירים'לעך, ער האט געוואלט קוקן צו סידירים, אפשר איז עס א גוי'אישע סידירים, ער קוקט אריין געהעריגע היימישע סידירים וואס מ'האט די זעלבע סידירים ווי אין סאטמאר, ס'איז געווען אזא פפפ, זיי זענען צוגעגאנגען און דער בחור זאגט גיי נישט צו, זאג נישט פאר אים פון ווי אונז קומען ווייל זיי וועלן אונז הרג'נען, דאס איז דעמאלטס געווען די כלים, מיין טאטע זאגט ניין, צוגעגאנגען, זאגט ער שלום, ער האט געהאלטן מיטן צוזאמלייגן די טלית, ער פרעגט בחורים פון ווי לערנט עטץ? און. די אנדערע וואך האט געמיינט איך פאל א שטויב, ארויסלויפן זאגן א ליגנט, ס'איז נישט געווען אזויפיל ישיבות דעמאלטס מ'זאל קענען זיך אויפמאכן מיט א ישיבה, so מיין טאטע זאגט איך לערן אין סאטמאר, דו לערנסט ביים שווער? זאג מיר איבער עפעס. און מ'האט אים איבערגעזאגט די סוגיא וואס מ'האט דעמאלטס געלערנט, ער האט אזאנס הנאה געהאט, ער האט ארויסגענומען פון טאש 10 דאלער און עס געגעבן, 10 דאלער די יענע צייטן, כ'ווייס נישט קיין משל, קיין נמשל היינט, ווייל היינט איז שוין, געלט האט שוין נישט קיין value אפילו. אפילו איך זאג דיך היינט מיר געבן 1000 דאלער, 1000 דאלער, 18 דאלער, ער האט נישט געהאט קיין געלט, ער האט ארויסגענומען 10 דאלער און עס געגעבן פאר די בחורים. שכוח פאר מיך ברענגען א גריס פון מיין שווער. אים איז געווען אזא מין זאך. נעבעך, מ'האט אים נישט געלאזט קומען געהעריג. די טאכטער ווען זי איז געקומען האט מען אויך פרובירט נישט צוצולאזן צום טאטן. נעבעך. י"ד שבט, תשי"ד דאכט זיך מיר, אפשר. וואס איז היינט? היינט איז די יארצייט. היינט איז די יארצייט. איז זי אוועק, און מ'האט נישט געוואוסט ווער זאל פארציילן פארן רעבן, די איינציגסטע קינד, נישט געלאזט קיין קינדער נעבעך. זי פלעגט אייביג וועלן קומען די רבי זאל אויספועל'ן, נעבעך, האט ער נישט אריינגעלאזט. און מ'איז געקומען, מ'האט נישט געוואוסט ווער זאל עס זאגן פארן רעבן. ס'איז די איינציגסטע, די נענטסטע מענטש צום רעבן, family wise, איז געווען די סיגוט'ער רב, די ברך משה. האט מען געזאגט די סיגוט'ער רב ער זאל גיין deliver ן די נייעס. וויאזוי זאגט מען אזאנס פאר א טאטע, דיין איינציגסטע קינד, וואס האט נאך געקענט האבן קינדער, איז אוועק. און ער איז געקומען צום רעבן און ער זאגט, די רעבע'ס טאכטער איז נישט גוט, פילט נישט גוט. דער רבי איז געווארן בלאס און דער רבי זאגט, מען קען נאך דאווענען? אין אנדערע ווערטער, און ער איז געווען שטיל. און דער רבי האט זיך אויסגעבראכן אזא געוויין, ס'איז נישט געווען מעגליך צו אים קענען אפילו טרייסטן. מ'האט פרובירט, יעדער, ס'איז נישט געווען מעגליך. יענע שבת איז אויך געווען עפעס, ס'האט דער רבי געזאגט תורה אויף די פסוק, כי ידעתיו למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. נאך געהאפט אז נאך קענען געבן די דורות זאלן נאך קענען ווייטער. נישט זוכה געווען. פרעג חי רויזעלע. נאך דעמאלטס האבן מענטשן אנגעצויגן, וואס טאקע? זיי זענען טאקע געווען ערליכע אידן? ניין, מ'האט איינגערעדט פארן רעבן אפילו. ווען זיי קומען צום רעבן זאגן אז זי האט זיך אנגעטון א אפענע שייטל, קיינמאל נישט געווען אזא מעשה. און דער רבי איז אויפגעשפרינגען, מיין, איז מיין הייליגער ראפשיצער'ס אייניקל, די ישמח משה'ס אייניקל, האט זיך אנגעטון א שייטל? כ'גלייב עס נישט. כ'בין געגאנגען און געברענגט א picture. ווייל דעמאלטס איז געווען אין אין די law איז געווען דעמאלטס כדי צו כאפן א א passport photo האט מען נישט געטארט האבן גארנישט צוגעדעקט אויפן קאפ. so א אפגעבינדענע טיכל האט מען נישט געטארט האבן. so וואס האט מען געטון? מען האט געבארגט א שייטל און אנגעטון א שייטל. כדי צו זיך קענען צודעקן ס'זאל אויסקוקן ווי די האר. און מ'האט געוויזן פארן רעבן דאס. דער רבי האט געהאט אזויפיל צער דעמאלטס. סתם. איך ברענג נישט ארויס, איך וויל נישט ארויסברענגען די גנאי, איך וויל נאר ארויסברענגען אז אפילו ווען מ'זאגט זאכן, די אלע זאכן, טאר מען נישט גלייבן. טאר נישט גלייבן, plain and simple, don't believe you. נישט מחיוב צו גלייבן. מענטשן גלייבן נישט קיין גוטע זאכן. איך גלייב נישט. ער געענדיגט שס, יא איך גלייב נישט. דאס גלייבסטו נישט, אבער שלעכטע זאכן א רגע. ניין, גלייב, ענדערש גלייב נישט דאס און גלייב יא דאס. ער געענדיגט שס, יא, מורא'דיג! מזל טוב! beautiful. אבער negative זאכן טאר מען נישט גלייבן. כי ידעתיו, איך האב אים ליב געהאט. שוין. גייען מיר צום נביא. ויאמר למועד הזה. געדענקסט די מעשה וואס איז געווען דא? אלישע הנביא האט די האט באקומען א special place אין די די פלאץ די שונמית די אשה שונמית האט אנגעגרייט א בוידעם א beautiful מיט א כסא מיט א מנורה צוגעשטעלט א שיינע און ער פלעגט דארטן איינשטיין ער פלעגט קומען דארטן איינשטיין און האט געפרעגט דעם גבאי גיחזי וואס קען מען טון פאר איר? און זי האט געזאגט, בתוך עמי אני יושבת, איך, איז אלעס גוט, איך בין safe, אלעס איז מסודר. פרעגט די גבאי, וואס קען מען טון? זאגט ער, דער רבי זאל וויסן, זי האט נישט קיין קינדער. אזוי, ויאמר, דא האלט מען צו, ויאמר האט ער געזאגט, למועד הזה, אין די נעקסטע יאר אזא צייט, למועד הזה, אין די באשטימטן צייט, כעת, אזוי ווי, אזוי ווי אין די צייט אזוי ווי יעצט, חיו, ווען עס איז אלע לעבן, את חובקת בן, וועסטו זוכה זיין צו hug ן דיין קינד. דאס איז א אינטערעסאנטע language. מ'זאגט זוכה זיין צו קינדער, זוכה זיין צו דורות, אזוי צו hug ן די קינד, און א צדיק זאגט יעדע ווארט מיינט עפעס, און זי האט זיך זייער דערשראקן, ותאמר, זאגט אל אדוני, please, מיין האר, איש האלהים, אל תכזב בשפחתך, איך בעט דיך, זאלסט נישט פעלטשן אין דיין דינסט, איך ווייס דו קענסט בעטן רחמים זאל מיר זאל געהאלפן ווערן א קינד, אבער איך וויל די קינד זאל בלייבן לעבן, איך וויל זאל בלייבן, איך וויל נישט סתם איך וויל אים hug ן מארגן און פערטיג, איך וויל קענען האבן ווייטער קינדער. און שוין, ותהר האשה, די פרוי איז טראגעדיג געווארן, ותלד בן, זי האט געבוירן א זון, למועד הזה טאקע, כעת חיה, איבער דאס יאר, געהאלפן געווארן, אשר דיבר אליה אלישע, די זעלבע צייט אזוי ווי אלישע הנביא האט געזאגט, אזוי איז געווען. ויגדל הילד, און דאס קינד איז אויפגעוואקסן, געווארן א גרעסערע יונגל, עס איז געווען מער ווי א hug. ויהי היום, עס איז געווען איין טאג, ויצא אל אביו אל הקוצרים, ער איז ארויסגעגאנגען צו זיין טאטן, קינד איז געגאנגען צו די טאטע אין ארבעט אריין, דארט האט מען געשניטן, געשניטן תבואה דארטן, און איז ארויסגעגאנגען דארטן צו זיין טאטע, ויאמר אל אביו, און ער זאגט פאר זיין טאטע, טאטי, ראשי, ראשי, מיין קאפ, מיין קאפ טוט מיר וויי. ויאמר אל הנער, האט דער טאטע געזאגט צום צום באדינער, צום שאהו אל אמו, נעם אים צו די מאמע, פילט נישט גוט, נעם אים צו די מאמע. וישאהו האט אים אויפגעהויבן ויביאהו אל אמו האט אים געברענגט צו זיין מאמע. וישב על ברכיה, האט געזעצט דאס baby, דאס קינד אויף אויף אירע קניען עד הצהריים, און ביז נאכמיטאג, און וימת. ער איז געשטארבן. קענסט זיך פארשטעלן די pain, נישט געהאט קיין קינדער פאר אזוי לאנג, און איין טאג, בום, דאס קינד איז נישט דא. ותעל איז ארויפגעגאנגען צו די בוידעם, נישט קיין מעשות דא, דער נביא האט געזאגט ער האט א קינד וואס וועט לעבן, נישט קיין מעשות, ותשכבהו גענומען דאס קינד, ארויפגעלייגט על מיטת איש האלהים אויפן בעט פון דעם נביא, ותסגר בעדו און זי האט פארמאכט פאר אים די טיר, ותצא און זי איז ארויסגעגאנגען. קום מיר נישט מיט קיין מעשות אזוי. דא, ס'איז דיין, נעם care פון דעם. פארזעצונג אם ירצה השם. כתובים. ויראני, שלמה המלך ווייטער קומט דא אריינברענגען אז מען זאל מען זאל זיך אריינבאקן אין די חכמה און די פארשטאנד פון תורה. ויראני, האט מיך געלערנט, ויאמר לי, און געזאגט צו מיר, יתמך דברי לבך, זאל מיינע ריין מיינע רייד זאלן support ן דיין הארץ. שמור מצוותי, היט אפ מיינע מצוות וחיי, וועסט לעבן, וועסט האבן א real life. קנה חכמה קנה בינה, קויף זיך איין חכמה, קויף זיך איין בינה, פארשטאנד. אל תשכח, זאלסט נישט פארגעסן, ואל תיתן, זאלסט דיך נישט אראפנייגן, מאמרי פי, פון די רייד פון מיין מויל. אל תעזבהו, לאז איר נישט איבער די תורה, ותשמרהו, זאלסט איר היטן. ותשמרך און ער וועט דיך היטן, די תורה וועט דיך היטן. אהבהו, האב איר ליב, ותצרך, און זי וועט דיך אפהיטן. ראשית חכמה, די ערשטע חכמה, קנה חכמה. קויף זיך איין ביי א רעבן חכמה, גיי צו א רעבן און קונה, זיי קונה. זאגט אמאל, איך בין געקומען קונה צו זיין. דאס דארף מען טון, קונה, זיי קונה. ובכל קנינך, און אלעס וואס דו קויפסט זיך איין, קנה בינה, קויף זיך פארשטאנד. טראכט אריין, זיך ארויסלערנען, בינה מיינט צו זאגן, המבין דבר מתוך דבר. אסאך מאל זאגט מען איין זאך, נו, און, אה. so מ'נעמט די צוויי זאכן, מ'דארף קענען math אויך. one plus one, דארף עס פארשטיין אויך. סלסלהו, ווי געדענקסטו די ווארט סלסלהו? מסלסל בשערות. curled, יא? יוסף הצדיק מסלסל בשערות געווען. סלסלהו, קרייזל איר איין. curl, ער שפילט דיך אזוי ווי מ'מאכט פיאות, מאכסט, you put time in it, אזוי, קרייזל דיך אריין בתרוממך. חזר איבער די תורה נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, און זי וועט דיך אויפהייבן, זאלסט פילן דערהויבן. תכבדך, זי וועט דיך מכבד זיין, כי תחבקנה, ווען דו וועסט איר hug ן. עס זיין גע hug ט מיט די תורה, ווען א מענטש איז connected צו די תורה, ס'איז אזוי ווי ער hug ט, די תורה hug ט אים צוריק, א hug אזוי ווי א מענטש hug ט איינעם, באקומט ער צוריק די hug אויכעט. so דאס hug ן די תורה, hug ט דיך, אסאך מאל זאגט מען, מ'זעט פונקט אינמיטן לערנען, זעט מען, wow, היינט איז די יארצייט, אדער wow היינט איז די פסוק, אה wow דאס קומט אריין אזוי, ס'איז א hug פון די אייבערשטער, ס'איז א hug פון די תורה, די מען זאגט אז ווען ווען א מענטש וויל רעדן צום אייבערשטן, וואס דארף ער טון? ער דארף דאווענען, ווען הערט ער צוריק די אייבערשטער רעדן צו אים? ווען ער לערנט, ווען לערנט קומט אריין אייביג אזא ר' נחמן בר יצחק, די אייבערשטער גערעדט צו דיך צוריק, so ס'איז א hug, חג שמח. תתן לראשך לבכת חן, זי וועט געבן אויף דיין קאפ א באהעפטונג פון חן, עטרת, תפארת. א קרוין פון פראכט תמגנך וועט זי דיך איבערגעבן. זאגט די הייליגע משנה, בבא קמא, חברה, בבא קמא! ווען איז די לעצטע מאל געזען בבא קמא? גיי מיר אריין בבא קמא. Now פאר א סעקונדע וועל איך געבן א פיצי קליינע פארשפייז, זאל מען זיך refresh ן די מח. מען רעדט פון אקסן און פון אייזלעך, ס'איז sound ווי אמאליגע דורות, but ס'איז שייך היינט אויכעט. אונז האמיר Hummers, אקסן, ניין cyber trucks איז היינטיגע אקסן. און אונז האמיר קליינע אייזלעך וואס זענען די PT Cruisers. דאס די אלע דינגען איז אויך אזעלכע זאכן. און ביי דא רעדט מען פון די אמאליגע, די אקסן האבן, זענען שטארקע אקסן, די אקסן קענען הרג'נען א מענטש, זיי קענען הרג'נען אנדערע אקסן. איז וואס געשען ווען איין אקס הרג'ט די צווייטן אקס? איז ווענדט זיך ווער דער אקס איז, ווער איז דער אקס געווען? מען פרעגט זיך נאך. אט דער איז דאך שוין א מועד. אויב איז עס די ערשטע מאל, עס איז געווען אן accident, תם, עס הייסט ער א תם. א תם, עס איז געשען א, קענסט אים נישט blame ען, די באלעבאס האט נישט געדארפט אפהיטן, נישט געדארפט לייגן עקסטערע guards. קיינמאל נישט געשען אזא זאך, קיינמאל נישט געטון דאס. אבער איינער וואס איז שוין געשען דריי מאל אזא זאך, הייסט א מועד. א מועד מיינט זאגן, שוין געוואוינט, דאס דער איז שוין א געפערליכער, ער איז א אקס, שוין א אקס אונטער אקס. So, again די משנה האט היפש אפאר משניות, so צו מיר עס טוהן ווי אויס איז נשמה, but פרובירן וויפיל מען קען צו האלטן קאפ. שור שנגח ארבעה וחמישה שוורים, זה אחר זה. א אקס האט געשטויסן פיר אדער פינף אקסן איינס נאכן צווייטן, ישלם לאחרון שבהם, זאל מען צאלן פאר די לעצטע, ואם יש במותר יחזיר שלפניו, ואם יש במותר יחזיר שלפניו, בקיצור די לעצטע איז דאס באקומט די ערשטע, ואחרון אחרון נשכר. דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר, שמעון אומר שור שבמאתים, שנגח שור שבמאתים, ואין הנבילה יפה כלום, און די נבילה, די body איז גארנישט ווערט, זה נוטל מנה וזה נוטל מנה, חזר ונגח שור אחר שבמאתים, והאחרון נוטל מנה, ושלפניו זה נוטל חמש מזוז, וזה נוטל חמש מזוז, מצטער צו האלב. חזר ונגח שור אחר שבמאתים, האחרון נוטל מנה, ושלפניו חמש מזוז, ושניים הראשונים, באקומען א דינר זהב. משנה בית. שור שהועד למינו, ער איז נאר א מועד פאר זיין טייל, זיין style, אויך אנדערע אקסן. ואינו מועד לשאינו מינו, ער איז נישט קיין מועד פאר חמור, ער האט נאך קיינמאל נישט געשטויסן קיין חמור. אדער מועד לאדם, ער איז א מועד פאר א מענטש, ער האט שוין געשטויסן אפאר מאל מענטשן. אבער ואינו מועד לבהמה. אדער מועד לקטנים, ער שטויסט נאר קליינע קינדער. ואינו מועד לגדולים. את שהועד לו, פאר וועם ער איז געווען א מועד, משלם נזק שלם. ושאינו מועד לו, משלם חצי נזק. אמרו לו לפני רבי יהודה, הרי שהיה מועד לשבתות. ער האט נאר געטון שבת, he works only on weekends. ער שטויסט נאר שבתים. דאס איז די טשולענט, עפעס טוט עס מיט אים, כ'ווייס נישט. ואינו מועד לחול, אמר להם, לשבתות, משלם נזק שלם. לימות החול, משלם חצי נזק. אימתי תם, ווען ווערט ער צוריק א תם, resetting? משיחזור בו שלושה ימי שבתות, ער איז אריבערגעגאנגען דריי שבתות, ער האט נישט געשטויסן. שור ש ג, משנה ג, שור של ישראל, שנגח שור של הקדש. א simple שור פון א איד וואס וואוינט אין ארץ ישראל, האט געשטויסן א שור וואס איז פון הקדש, וואס של הקדש, שנגח שור של ישראל. פטור שנאמר ווייל ס'שטייט שור רעהו, זיין friend's שור, לא שור את של הקדש. שור של ישראל שנגח לשור של נכרי, פטור. ושל נכרי שנגח לשור של ישראל, בין תם, בין מועד משלם נזק שלם. און מ'וועט זען דארט אין די גמרא גייט אביסל discuss ן דאס, וואס איז די חילוק צווישן פארוואס די ישראל און די נכרי באקומען אנדערע עבודה זרה. שור של פיקח, שנגח שור של חרש שוטה וקטן, חייב. ושל חרש שוטה וקטן שנגח שור של פיקח, פטור. ווייל קענסט נישט, קענסט נישט פארלאנגען פון אים responsibility. שור של חרש שוטה וקטן שנגח, בית דין מעמידין להן אפוטרופוס, עס, מ'נעמט אים א אויפזעער, איינער וואס זאל זיין דא caretaker, און מעידין להם בפני אפוטרופוס. נתפקח החרש, אז דער ס'איז אנגעקומען עפעס א chip און דער חרש איז געווארן אויסגעהיילט, אדער נשתפה השוטה, די שוטה האט באקומען די ריכטיגע treatment און עס איז געווארן געזונט. והגדיל הקטן, דאס איז פשוט פשט, פארשטייען מיר אונז, א קטן איז געווארן גרויס, בר מצוה געהאט, איז אויס קטן. חזר לתמותו, באקומט ער צוריק א reset, אז ס'ווערט צוריק א תם, כאטשיג ס'האט שוין געהאט א history, ס'ווערט צוריק א תם, because פאר אים איז עס נאכנישט געווען קיין תם. דברי ר' מאיר, אזוי האלט ר' מאיר, רבי יוסי אומר, ניין ניין ניין, האט נישט מיט אים אזוי ווייט, הרי הוא בחזקתו, ער איז בחזקת וויאזוי ער קומט פון דארטן, דער קי ווייסט נישט, דער אקס ווייסט נישט אז ער האט בר מצוה געהאט יעצט. So, שור האיצטדין, מיינט צו זאגן, א אקס פון א פון א פון א ניין, א circus, א stadium, אין א stadium פלעגט מאכן circuses. א געלערנטע אקס. א געלערנטער אקס. האט שוין באקומען, ער איז א graduated. דאס טייטשט, מען האט אים אויסגעלערנט, מען train ט אים, די אלע וואס זענען אין די circus, מאכן אזויפיל tricks, ביסט אמאל נישט געווען, הא? חול המועד? וואס? Shows. א show. א show, יא. די circus shows, די צירקוס, דאס מיינסט א צירקוס דא? א צירקוס. מען מאכט א monkey, מען מאכט א עלעפאנט, אלע פיר פיס אויף א קליינע טיש אויף בענקל, שטייט ער אזוי, און מען מאכט די אלע זאכן, ס'מאכט זיך נישט פון זיך אליינס, זיי זענען נישט געבוירן געווארן מיט די talent, זיי אויפגעשטאנען זיך געשמועסט, אה, מזל טוב, מזל טוב, א יונגל עלעפאנט אדער א מיידל עלעפאנט? איך ווייס נישט, but ער שטייט אויף א טיש אויף א בענקל, עפעס אזוי זיס אלע פיר, ס'ארבעט נישט אזוי, אבער ווי ווייט, ס'גייט מיט פעטש אויכעט, זיי מאכן מיט אסאך, ווילאנג מען force ט זיי דאס צו טון, וועגן דעם איז דא groups היינט וואס זענען מורא'דיג מוחה, אזוי ווי זענען מוחה ביי chickens, שטייען זיי אינדרויסן פון circuses און זענען מוחה אז מען טאר נישט זיך מאכן צער בעלי חיים, מען נעמט בהמות פאר די פאר די fun פון מענטשן און מען לערנט זיי אויס, אויסגעלערנט, ס'איז זייער cute אז די monkey גייט קען גיין but ס'האט געקאסט א פרייז פאר דעם animal. So זאגט די משנה דא, און די משנה רעדט שוין דאס איז די משנה, דאס איז נישט קיין, דאס איז די משנה, how many years ago, דאס איז די צייטן פון די אמוראים נאך, פון די תנאים, פון. רעדט מען דא שרו אצטדין אז א אקס וואס מ'האט אים אויסגעלערנט אזעלכע מיני זאכן, אינו חייב מיתה, אז ער האט געשטויסן א צווייטן איז נישט חייב מיתה, שנאמר כי יגח אז ער וועט שטויסן ולא שיגחוהו אז מ'וועט אים מאכן שטויסן, מ'האט אים אלעס אריין מ'האט אים גע train ט, right? אבער וואס ווייל דעמאלטס פלעגט מען לערנען היינטיגע צייטן לערנט מען מסתם זיי זאל שטיין אויף א טיש אויף א בענקל, דעמאלטס פלעגט מען אויסלערנען די אקסן צו הרג'נען. ווייל ס'איז געווען איינע פון די games, מיט אריינגיין. ווער דעמאלטס חייב? די owner? די owner I guess. So די אינטערעסאנטע זאך איז אז היינט איז נאך דא די די game אין Spain. ס'הייסט bull fighting, basically א אקס ער זעט א רויטע פאדעם רויטע זאכן ווערט ער צעווילדעוועט. So א מענטש גייט אריין און ער ווייזט דאס און ער רייצט זיך אן און די אקס לויפט אים נאך און די game איז אז ער מוז די אקס מוז אים אראפטראסקען אויפן floor. אמאליגע צייטן איז געווען ער זאל אים הרג'נען. היינט לאזט מען נאר אז פארגיסן אביסל בלוט און מען פייפט און די אקס stop ט. But ס'איז א game, מענטשן גייען, מען פילט אן גאנצע stadiums אזוי. גיי, you know, Spanish omelet, אראפ. So, מען בעט געלט דערויף, ס'איז א גאנצע, א גאנצע game. So די משנה רעדט שוין פון דעם אז אזא מין אקס וואס מען האט אים גע train ט צו הרג'נען, ער איז נישט, ער האט נישט געשטויסן, מען האט אים עס אויסגעלערנט. ס'איז מורא'דיג מושכל השכל אויך פון דעם. אז אמאל א מענטש שרייט, א מענטש איז, א מענטש שלאגט איינעם, עס איז נישט ער נעבעך, עס איז די Glenlivet, וואס? שר שנשבה. יא, א שר שנשבה נעבעך, א שר שנשבה. So די נעקסטע משנה, שור שנגח את האדם ומת. מועד, אויב איז דער שור געווען א מועד, משלם כופר, דארף ער באצאלן כופר. ותם פטור מן הכופר. וזה וזה, but either way, חייב מיתה איז די אקס חייב מיתה. וכן בבן, וכן בבת, נגח עבד או אמה, נותן שלשים סאה, בין שיפה, ומאי אמרה בין שאינו יפה אלא דינר אחד. משנה ו', שור שהיה מתחכך בכותל, ער האט זיך געקראצט נאר אין וואנט, און ער האט נישט געכאפט, בלופ, ונפל על האדם, און איז געפאלן אויפן מענטש, it was an accident. אדער נתכוון להרוג את הבהמה, ער האט עכט געוואלט הרג'נען א בהמה דא, כ'האב געמיינט צו הרג'נען די בהמה, כ'האב נישט געמיינט צו הרג'נען דיך, און והרג את האדם. אדער לנכרי, צו א stranger, צו א פרעמדער, איינער וואס איז נישט פון אונזערע, והרג את ישראל. לנפלים, אדער ער האט געוואלט הרג'נען א קינד וואס איז געווען נאך א נפל, והרג בן קיימא, אבער למעשה געהארגעט בן קיימא, איז וויבאלד די initial, ער האט נישט געטון בכוונה, ס'איז נישט געווען עכט וואס ער האט געוואלט טון, פטור. משנה ז', שור האשה, שור היתומים, שור האפוטרופוס, שור המדבר, שור ההקדש, שור הגר, דאס איז זעקס שוורים, שמת, וואס זענען געשטארבן ואין לו יורשים, זיי האבן נישט קיין יורשים, הרי אלו חייבים מיתה. So א אקס וואס באלאנגט צו איינע פון די זאכן, וואס האט נישט קיין געהעריגע owner, ווי מ'זאגט, ער האט נישט איבערגעלאזט קיין יורשים, ער האט נישט קיין קינדער נאכדעם, און די אקס איז געווען ווי הפקר, ער האט נישט קיין וואס, הרי חייב מיתה, די אלע אקסן אויב זיי האבן געהארגעט א מענטש זענען חייב מיתה. פארוואס די אלע זעקס? די גמרא גייט רעדן פון דעם ווייל ס'שטייט זעקס מאל שור אין די פרשה. און די זעקס מאל האט מען געדרשנט די מיני זעקס אקסן. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט שור המדבר, אקס המדבר, שור ההקדש, שור הגר שמת. פטורים מן המיתה, זענען פטור פון טויט שטראף, לפי שאין להם בעלים, זיי האבן נישט קיין בעלי בתים איבער זיך. משנה ח', שור שהוא יוצא להסקל, א אקס וועלכע איז געהארגעט דעם מענטש און בית דין האט געפסקנט און מ'גייט מ'גייט אים גייט עס ארויס צו פארשטיינערן יעצט. והקדישו בעליו, און בעל הבית גייט אים אין בית מקדש און גייט איך בין מקדיש דאס פאר הקדש! אינו מקדש. ס'איז נישט חל קיין קדושה אויף דעם because כ'האלט אינמיטן עפעס יעצט, מיש דיך נישט אריין. ער איז שוין נישט דיינס. שחטו, אויב ער גייט און נעמט אים און געבט אים א שעכט אפ, בשרו אסור, די בשרו איז אסור ווייל ער הייסט שוין פון פון ער טאר נישט הנאה האבן פון דעם. ואם עד שלא נגמר דינא, נאך פאר עס פארענדיגט געווארן די דין, מ'האט נאכנישט גע'פסק'נט, הקדישו בעליו, האט מען די בעל הבית אים שנעל מקדיש געווען, מקודש, איז יא מקודש, ווייל דעמאלטס האט ער נאך געקענט דאס טון. ואם שחטו, innocent until proven guilty, יא? אם שחטו און האט אים געשחט'ן דעמאלטס, בשרו מותר, איז זיין פלייש מותר. משנה ט', מסרו, אויב די בעל הבית פון א אקס האט די אקס איבערגעגעבן לשומר חינם צו א שומר חינם, ולשואל, אדער צו א שואל, אדער לנושא שכר, צו א שומר שכר, ולשוכר, צו א שוכר, א מענטש וואס דינגט די אקס צו ארבעטן דערמיט, און ער באצאלט דערפאר, נכנסו תחת הבעלים, זענען זיי געווארן אנשטאט זעם די בעל הבית, זיי האבן באקומען יעצט בעלות. מועד משלם נזק שלם, ותם משלם חצי נזק. קשרו בעליו, אויב די בעל הבית האט דעם אקס צוגעבינדן במוסרו מיט א שטריק. ונעל בפניו כראוי און האט אים גוט פארשלאסן אין א שטאל, כראוי מיינט צו זאגן ס'איז א געהעריגע valid, נישט סתם אזוי, אה, כ'גיב א רוק צו די טיר, ניין ניין, ס'דארף זיין fully closed. ויצא און ס'איז ארויסגעגאנגען, ס'האט זיך ארויסגעבראכן פון די צי פון די שטריק, צי פון די פונעם טיר, והזיק און ס'איז מזיק געווען, אחד תם ואחד מועד חייב, סיי די אקס איז א תם סיי איז א מועד, חייב איז בעל הבית מחויב צו באצאלן דברי ר' מאיר זאלט ר' מאיר, רבי יהודה אומר, תם חייב ומועד פטור, שנאמר ולא ישמרנו בעליו, ושמר הוא זה, דאס איז, ער האט זיך אפגעהיטן דאס. רבי אליעזר אומר אין לו שמירה, די אקס איז א מועד האט נישט קיין אפהיטונג אלא סכין, איינציגסטע שמירה איז א סכין, עכט א מאפיאנערישע line, אלא שמירה אלא סכין, טאנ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 א, ברענג מיר די סכין, איינער שמירה, די איינציגסטע שמירה וואס איז דא איז א סכין, זאגט די הייליגע גמרא, תני נמי הכי, ס'האט מיר אויך אזוי געלערנט א ברייתא אז וואס, א שור של ישראל שנגח שור של כנעני, פטור. שור של כנעני שנגח שור של ישראל, בין תם בין מועד משלם נזק שלם שנאמר עמד וימודד ארץ רעה ויתר גוים. אזוי שטייט אין נביא, דער אייבערשטער איז געשטאנען און געמאסטן די ערד, וימודד, measured, מודד, מודד, יא, okay בערך. ארץ רעה ויתר גוים, ויתר גוים קען טייטשן צוויי מיני זאכן. ויתר גוים דא טייטשט ער מתיר געווען די געלט פון די פעלקער צו די אידן, וויבאלד זיי האבן נישט געהאלטן קיין מצוות פון בני נח. ואומר, נאך א ראיה האט ער, הופיע מהר פארן, דער אייבערשטער האט appeared מהר פארן, ער איז געגאנגען פרעגן די פעלקער דעמאלטס, איז דער מלאך געקומען געפרעגט צו א בייל איז ער, ער געפרעגט דעמאלטס אלע צו זיי דארפן די תורה, און זיי האבן נישט געוואלט, האט ער מפקיר געווען זייער געלט צו די אידן, און די ביידע פסוקים ווערן געברענגט צוזאמען אין די ברייתא. פרעגט די גמרא, מאי ואומר, ביסט נישט זיכער מיט דעם ערשטן אז דו דארפסט ברענגען נאך א ראיה? געווענליך יעדע זאך איז אויסגערעכנט, קומט סתם אזוי זאגן אה נאך א זאך דאס, אויב דו זאגסט נאך א זאך ביסטו נישט אזוי confident מיט די ערשטע, אדער איז דא עפעס איינער וואס קען אפפרעגן די ערשטע אז דו ברענגסט מיר נאך איינס דא. מאי ואומר, וכי תימא, וואס מיר וועלן זאגן אז הוי עמד וימודד ארץ, דער פסוק עמד וימודד מיבעי ליה לכדרב מתנה כדרב יוסף, מען דארף שוין דאס האבן ווייל רב מתנה און רב יוסף האבן שוין געדרשנט דאס, איז תא שמע, הופיע מהר פארן האב איך געברענגט נאך א לימוד פון הר פארן, מפארן הופיע ממעון של ישראל, אזוי ווי מ'האט פריער געטייטשט. פרעגט די גמרא, וואס הייסט דו זאגסט רב מתנה, וואס איז די, מאי דרב מתנה, וואס איז דער רב מתנה דא אונז אויסגעלערנט? דאמר רב מתנה, רב מתנה האט געזאגט עס שטייט אין פסוק עמד וימודד ארץ רעה, פרעגט זיך מה ראה, וואס האט דער אייבערשטער געזען? ראה שבע מצוות שנצטוו עליהן בני נח, די זיבן מצוות בני נח זענען דערויף באפוילן געווארן, ולא קיימם, און זיי האבן די זיבן מצוות נישט מקיים געווען. עמד, האט דער אייבערשטער זיך אויפגעשטעלט צו די פעלקער והגלה אותם מעל אדמתם, און ער האט זיי פארטריבן פון זייערע ערטער. און מאי משמע, פון ווי ווייזט דאס אויס, דהאי ויתר לישנא דגלויי מיינט זיך פארטרייבן, כתיב הכא ויתר גוים, כתיב התם לנטר בהן על הארץ, און מתרגם דארטן טייטשט עס לקפוצא בהון על ארעא, די פיס שפרינגט פון זיי אויף די ערד, עס מיינט אוועקשפרינגען פון דארט, אוועקטריבן. דאס איז געווען רב מתנה, און מאי דרב יוסף? דאמר רב יוסף, עמד ועמוד ארץ רעה, מאי רעה? רעה שבע מצוות שקיבלו עליהם בני נח ולא קיימם, עמד והתירן להם, והתירן להם האט זיי אויפגעבינדן פון די מצוות. דאס הייסט, ביז יעצט ביסטו געווען מחיוב מיט די מצוות, ביסט אויפגעבינדן ביסט נישט מחיוב צו טון די מצוות. פרעגט די גמרא, איסגר איסגר? באקומען שכר פאר דעם? די בני נח האבן פאר דעם פארדינט, אם כן מצינו חוטא נשכר. זעט מען אז טאמער זינדיגט מען, דעמאלטס באקומט מען שכר, מען דארף שוין נישט טון מער. What's going on? ומר בריה דרבינא, לא אמר שאפילו מקיימין אותן אין מקבלין עליהן שכר. אוועקגענומען פון אפילו ביסט מקיים, ביסטו נישט מקבל קיין שכר. ווייל זיי זענען נישט געווארן באפוילן אויף די מצוות, אבער פון די עונשים זענען זיי נישט פטור. ס'טייטש אזוי, ס'איז דא א זאך ווי עס הייסט מצווין ועושה, ס'איז דא א זאך וואס הייסט אינו מצווה ועושה. און אויב מ'גייט עס לערנען, פרעגט די גמרא ולא, אויב א ולא, אויב א גוי וועט מקיים זיין די זיבן מצוות וועט ער נישט באקומען קיין שכר, והתניא האבן דאך געלערנט ביי ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט מנין פון ווי איז ווייס איך, שאפילו נכרי ועוסק בתורה, אפילו ער איז א גוי אבער ער לערנט תורה, שהוא ככהן גדול ער קען אנקומען צו אזא מדריגה באקומען שכר אזוי ווי דער כהן גדול. זעסטו דא אז דאס איז אלעס פאר די פאר די אנטיסעמיטן וואס זיי זאגן אז די תלמוד איז זייער against די גוים, ווייזן די שטיקל גמרא אז אפילו א גוי וואס זיצט און וואס זיצט און לערנט גלען, געדענקסט? ער זיצט און לערנט, ער לערנט זיך, ארבעט זיך אויס, קען ער אנקומען אזוי גרויס ווי דער כהן גדול, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, אשר יעשה אותו האדם וחי בהם. אזוי שטייט, א מענטש, א מענטש קען טון די זאכן, וחי בהם, ער קען באקומען life. שטייט נישט כהנים לוויים וישראלים, לא נאמר, שטייט נישט אשר יעשה כהנים ישראל לוויים, שטייט אדם, אלא אדם, א מענטש. ולמדת לערנט מען פון ארויס אפילו נכרי, אפילו א גוי, ועוסק בתורה, און ער לערנט תורה, הרי ככהן גדול, איז ער אזוי גרויס ווי דער כהן גדול. זעט מען דאך אז יעדער באקומט שכר פון די מצוות. ענטפערט די גמרא, אמרי, איך וועל זאגן, אין מקבלין עליהן שכר כמצווה ועושה. אלא כמי שאינו מצווה ועושה, ס'איז דא צוויי levels. דאמר רבי חנינא, גדול המצווה ועושה, יותר ממי שאינו מצווה ועושה. איינער וואס איז אינו מצווה ועושה האט עס געטון, איך האב דיך נישט געבעטן, but thank you very much. ס'איז very nice. But איינער וואס האט אים געהייסן, מ'האט אים געזאגט, טו דאס, און ער האט עס געטון, דאס איז די שכר פון וואס מ'האט אים געבעטן. ס'איז א מצוה, א מצוה איז מצווה, געווארן באפוילן. איינער וואס טוט עס סתם because דאס, okay, ס'איז אויך שיין, אבער באקומט נישט די זעלבע שכר ווי איינער מצווה, ווי א מצווה. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש. רבי אלעזר ורבי יוסי, רבי אלעזר און רבי יוסי הוו קיימי יומא חד, זענען געשטאנען איין טאג ועסקי בהאי קרא און זיי האבן עוסק געווען אין דעם פסוק. זיי האבן געלערנט דעם פסוק, אמר רבי אלעזר האט רבי אלעזר געזאגט, כתיב ס'שטייט אין פסוק ארץ, דאס לאנד אשר לא במסכנות תאכל בה, וועט מען עסן אין איר, לחם, ברויט, לא תחסר, ס'וועט נישט פעלן, כל, אלעס, בה, אין איר. זאגט דער הייליגער זוהר, פרעגט ער, האי בה, בה, תרי זימני אמאי, פארוואס דארף מען צוויי מאל שרייבן בה? אלא, נאר הא איתמר, דאס האט מען דאך געלערנט, אז די קודשא בריך הוא, דער אייבערשטער האט פלג, ער האט צעטיילט כל עמין, אלע פעלקער, וארעין און די לענדער, לממנן שליחים, ער האט געשטעלט leaders אויף זיי. ס'הייסט נישט votes מאכן ווער ס'זאל געווינען, די אייבערשטער שטעלט אז ער זאל זיין ממונה אויף דעם שטאט, ער זאל זיין ממונה אויף די לאנד, ער זאל זיין ממונה, און אזוי ווי ס'איז דא אויף די וועלט elections און מען טשוזט ווער ס'זאל זיין וואס, אזוי אויך די אייבערשטער טשוזט אויבן אז יעדע לאנד, יעדע שטאט באקומט א שר וואס איז ממונה אויף דעם, און יענער איז א שליח וואס וואס קומט צום אייבערשטן און זאגן אה, מען דארף האבן דאס, מען דארף האבן יענץ, אזוי ווי א mayor קען נישט אלעס אליינס טון, ער מוז גיין יעצט צו די federal government זאגן איך וויל דא געבן free groceries, געב מיך געלט, איך וויל געבן free buses, געב מיך געלט, און יעצט דארף זיין דארף די government זאגן איך ווייס נישט, איך בין נישט אזוי into די socialist זאכן, איך וועל נישט געבן, איך וועל יא געבן, so ס'קומט פון אויבן, דאס איז נאר א ממונה, אזוי ווי אלע אנדערע פעלקער האט מען צוטיילט אזוי, וארעא דישראל אבער די לאנד ארץ ישראל לא שלי בה מלכא איז נישט שולט אויף דעם א מלך, ולא ממונה אחריו, און עס איז נישט דא קיין איינער וואס איז ממונה אויף דעם, אלא איהו בחדוי, דער אייבערשטער אליינס איז ממונה דארטן, נישטא קיין שר, נישטא קיין שליחות, אלעס איז דער אייבערשטער אליינס דארטן. בגין כך און וועגן דעם, אהל לעמא דלשלא ביי אחרא לאחרא, האט מען אריינגעברענגט אין דעם א פאלק וואס איז נישט שולט אויף זיי קיין איינער אנדערש נאר דער אייבערשטער, לארעא דלא שלי בה אחרא, ס'מעטשט די פאלק מיט די לאנד, מ'האט געברענגט די פאלק וואס איז די אייבערשטער אליינס ממונה אויף די עם ישראל, די אידן זענען העכער ווי מזל, די אידן זענען העכער ווי ווי time, ווי אלע זאכן, because דער אייבערשטער פירט זיי, מ'דארף נישט צוקומען צו אלע rules וואס זענען in between. איז במילא די לאנד איז אויך אזוי, האט מען צוזאמגעשטעלט אז די מענטשן וואס די עם, די עם ישראל, אריין צו ארץ ישראל. תא חזי, קום און זע, קודשא בריך הוא יהב מזונא, דער אייבערשטער געבט שפייז תמן, דארטן אין ארץ ישראל בקדמיתא, דארטן געבט ער עס קודם. ס'טייטש דארטן איז די השפעה, עס קומט אראפ אויב קודם דארטן, און נאכדעם וואס מ'האט שוין אנגעפילט דארטן די די טאשן, און לבשר דכל עלמא, נאכדעם געבט מען פאר די גאנצע וועלט. כל שאר עמין עובדי עבודה זרה במסכנות, זיי לעבן אין אזא מין עניות, אין א ארעמקייט, אבער וארעא דישראל לאו הכי, אין ארץ ישראל איז נישט אזוי, אזוי דארף עס צו זיין. פארשטייט זיך אז אוודאי ווען אידן זינדיגן נעמען עס די גוים אוועק די השפעות, און במילא, און דאס איז איינע פון די זאכן פארוואס דער רבי זכרונו לברכה האט אזוי געוויינט, אז מען גייט אין ארץ ישראל וואוינען און מען דינט נישט דעם אייבערשטן דארטן, איז ערגער ווי ווען מען איז נישט דא, because דו corrupt סט די גאנצע וועלט יעצט. ס'איז געדארפט זיין אז ארץ ישראל געדארפט זיין די פלאץ פון שפע, און און אמעריקאנער זאלן גיין קיין ארץ ישראל שנארן, נישט די opposite way around. Right? קענסט דיך פארשטעלן אזוי? עס קוקט אזוי אויס כמעט אזוי. וועט קומען דארטן דאלאר, דאלאר, שקל, שקל. ער קומט צו מיר דינסטאג צו מיין משרד. זיין פונקט פארקערט די מעשה. שוין אבער אלא ארץ ישראל, נאר ארץ ישראל איז זיין בקדמיסא ווערט נישט געשפייזט קודם, אלא בתר כל עלמא נאכדעם די גאנצע וועלט. ובגין כך און וועגן דעם שטייט אין פסוק ארץ אשר לא במסכנות, די לאנד ארץ ישראל איז נישט במסכנות מיט די ארעמאן ארעמקייט, תאכל בה וועסטו עסן אין איר, לחם, אלא בעתירי, מיט רייכקייט מיט עשירות, בסיפוקא דכולא, זאל זיין גענוג פאר יעדן איינעם. תאכל בה, וועסט עסן אין איר, בה מיינט צו זאגן דארטן אין יענעם לאנד, ולא באתר אחרא, דארפסט נישט גיין אין קיין אנדערע לאנד שנארן, דארפסט נישט גיין אין קיין אנדערע לאנד דארטן מאכן ביזנעס, נאר דא וועט זיין אלעס. בה, דארטן איר, בקדושה דארעא, אין הייליג לאנד, בה, שריא מהימנותא עילאה, דארטן רוהט די שכינה, די אייבערשטער, בה שריא ברכתא דלעילא, דארטן איז שורה די ברכה פון אויבן, ולא באתר אחרא, נישט קיין אנדערע פלעצער, ס'קומט דארטן איז די source פון אלע sustenance, פון אלע שפע. תא חזי געב א קוק, כתיב שטייט ביי סדום, פאר ס'איז חרוב געווארן, שטייט כגן השם כארץ מצרים, express ט עס אזוי ווי די גארטן פונעם אייבערשטן, כארץ מצרים, אזוי ווי די לאנד מצרים. פרעגט ער, עד הכא לא אתידע גן השם איהי ארץ מצרים ואיהי ארץ סדום. ביז יעצט האב איך נאכנישט געוואוסט וואס ווערט אנגערופן גן השם, צו ס'איז ארץ מצרים אדער ס'איז ארץ סדום. ואיהי גן השם דעיקר גן עדן, אדער צו ס'איז די גן השם וואס מיינט צו זאגן די גן פון עדן וואס ווערט דערמאנט אין בראשית וואס איז די גן עדן. ענטפערט ער, אלא כגן השם דאית ביה סיפוקא ועדינא דכולא. מ'רעדט פון די גן השם וואס דארטן איז דא א, ווייסט ווען ארץ ישראל איז כגן השם דאית סיפוקא ס'איז דא גענוג ועדינא דכולא און געשמאקע זאכן פון אלעם וואס מען דארף, הכי נמי הוה סדום, אזוי איז געווען סדום, והכי נמי מצרים איז אויך געווען דעמאלטס אזוי, מה גן השם לא אצטריך בר נש לאשכוליה, אזוי ווי די גן השם דארף נישט קיינער, מען דארף נישט האבן קיינעמס help, דער אייבערשטער אליינס ערלעדיגט אז מען זאל מען זאל קענען אלעס האבן. אויף די זעלבע זאך אויך מצרים, מצרים איז געווען געבויט אויף אזא אופן אז לא אצטריך אחרא, מען האט נישט געדארפט האבן קיין אנדערע לאשכוה ליה צו אים אנטרינקן, פארוואס? בגין דנילוס, זיי האבן געהאט די טייך נילוס, אי אפיק, מען האט געמאכט די נילוס, מען האט ארויסגעבויט channels, קאנאלן, איבער גאנץ לאנד מצרים, און דער נילוס האט שוין אנגעטרינקען איבעראל, מען האט נישט געדארפט האבן קיין watering, קיין irrigation, אלעס איז געווען naturally האט דער אייבערשטער געמאכט אזוי אז די טייך נילוס זאל קענען פארשפייזן מצרים אייביג, וועגן דעם ווען ס'איז געווען א הונגער אויבן פלעגט מען גיין קיין מצרים, ווייל מצרים איז נישט געווען קיין הונגער כמעט, ווייל ס'איז געווען די וואסער איז געווען natural דארטן. תא חזי, קום און זע מה כתיב וואס ס'שטייט והיה ס'שטייט אין זכריה והיה אשר לא יעלה מאת משפחות הארץ אל ירושלים וגומר, און נאך וואס הייסט וגומר? ווען ס'שטייט וגומר דארף מען קוקן וואס שטייט נאכדעם, נאכדעם שטייט דארטן ולא עליהם יהיה הגשם, און אויף זיי וועט נישט זיין קיין רעגן. דאס איז א עונש, דא היא עונשא, דאס איז א עונש דלהון, דאס מאנען מנוי מיטרא, אז מען וועט צוריקהאלטן פון דעם מיטרא, מיטרא איז מטר, וואס איז רעגן. און וועגן דעם זאגט מען meteorologist, meteorologist, meteor, ס'קומט פון לשון מיטרא, פון די וועטער, פון די רעגן. און דאס איז א עונש, די עונש איז מען האלט צוריק רעגן. און עס מיינט צו זאגן אז דו האסט די opportunity. איינער, אבער, מה כתיב ואם משפחת מצרים לא סלה ולא באה וגומר, חמה, זע דלא כתיב, דארטן שטייט נישט ולא עליהם יהיה הגשם, דארט האט מען נישט געשריבן דאס פארוואס, בגין דלא נחית מיטרא למצרים, ווייל ווייל פון דארטן איז נישט, האט מען נישט געדארפט קיין רעגן אין מצרים, because זיי האבן געהאט ולא הצריכו, האבן זיי נישט געדארפט האבן, אלא עונשין דלהון מיא, זייער עונש קומט נישט פון דעם אז מען גייט נישט קיין רעגן, because גייט נישט קיין רעגן, איך האב די טייכן דא. ניין, דכתיב, וזאת תהיה המגפה אשר יגף השם, עס קומט דורך א מגפה, דורך א מארד, פון אונטן ארויף, את כל העמים וגומר, אז זייער פלייש זאל ווערן צומאלן, צונומען, זייער אייגענע כבוד וואס זיי האבן געהאט דארטן. בגין דמצרים לא צריכין למיטרא, because די מצריים האבן נישט געדארפט צוקומען צו קיין רעגן, האט מען געדארפט זיי שטראפן מיט א אנדערע וועגן. אויף סדום, די זעלבע זאך סדום, מה כתיב ביי וואס שטייט דארטן? כי כולה משקה, אלעס איז געווען, אלע משקה, אלעס איז געווען אנגעטרינקען, כל הדינא דעלמא הוה בה, אלעס איז געווען, אלע געשמאקע זאכן וואס מען געדארפט האבן, האבן זיי געהאט. ווייל דא לא בעין דבני אנוש אחרונים יתעדנון בה. און וועגן דעם האבן זיי נישט געלאזט אנדערע מענטשן זאלן עס enjoy ען. ווער עס איז אריינגעקומען דארטן, האבן זיי אויסגעטיילט צרות. זיי האבן נישט געלאזט דארטן קיין ערנסטע ICE agents דארטן, בקיצור. מ'האט נישט געלאזט אז ס'זאלן אריינקומען קיין פרעמדע חברה דארטן. טאמער האבן זיי אויסגעפייניגט, מ'האט זיי געלאזט נעמען פון די, take פון מיר. רבי חייא אומר, אינון הוו חייבין מגרמייהו וממונייהו. זיי האבן מחייב געווען זייער זייער שטראפן, האבן זיי גורם געווען פון זיך אליינס און פון זייער געלט. דכל בר נש דאיהו צער עינא לגבי מסכנים. ווייל יעדער מענטש וואס האט א א א ער איז ער פארמאכט א פארמאכטקייט א קארגקייט ווען עס קומט צו א ארעמאן, יאות הוא דלא יתקיים בעלמא, איז בעסער ער זאל נישט אראפקומען אויף דער וועלט. ווייל דיין גאנצע שליחות דא איז דו זאלסט קענען share ן און געבן, און אז דו ווייסט נישט וויאזוי דאס צו טון, וואס ביסטו דא? ולא עוד אלא דלית ליה חיים לעלמא דאתי. נישט נאר אז אויף די וועלט איז נישט דא וואס האסט צו זוכן דא, אפילו אויף יענע וועלט וואס גייסטו טון דארטן, האסט נישט באקומען קיין שכר אויף יענע וועלט. כל מאן דאיהו ותרן, און יעדער איינער וואס איז א ותרן לגבי מסכנים, ווייל א ארעמאן, און ער קען און ער קען יא געבן, קען מוותר זיין פון זיין אייגענע צו קענען געבן פאר אנדערע. יאות איז גוט, און עס איז ראוי דיתקיים בעלמא אז ער זאל שטיין אויף די וועלט, ויתקיים עלמא בגיניה, און די וועלט שטייט וועגן אים אויכעט. he is what makes the world go round, מיט דעם וואס מען איז א חבר פאר א צווייטן, מען קען געבן פאר א צווייטן, דאס continue ט די וועלט אז די וועלט זאל ווייטער קענען שטיין. ואית ליה חיים, און האט לעבן, וארחא דחיי, און א לאנגע לעבן, לעלמא דאתי אויכעט אין יענע וועלט. זאגט די הייליגע הלכה שלחן ערוך חושן משפט רבותי. הלכות אונאה און מקח טעות. אונאה אסור להונות, מ'טאר נישט אראפן אויסנארן א חבר זיין חבר, בין במקחו בין בממכרו. סיי נישט ווען ער קויפט פון אים, און נישט ווען ער פארקויפט. ואיז מהם שאינה, בין סיי ווער ס'מאכט וואס ס'נארט אים אפ, בין לוקח בין מוכר, סיי ס'איז לוקח סיי ס'איז די מוכר, עובר בלאו איז עובר אין א לאו. ווייל ס'שטייט וכי תמכרו ממכר לעמיתך או קנה מיד עמיתך, אל תונו איש את אביו. so זעסטו סיי די ממכר סיי די די טאר נישט. כמה תהיה האונאה ויהא חייב להשיב. וויפיל זאל זיין די אפנארונג מ'זאל מוזן צוריקגעבן די געלט וואס מ'האט דא גענארט? שתית בשווה, א גלייכע זעקסטל. כיצד? וויאזוי ארבעט עס? הרי שמכר שווה שש בחמש, איינער פארקויפט א זאך וואס איז ווערט זעקס, און ס'פארקויפט פאר פינף. או שווה שבע בשש, אדער פארקויפט א זאך וואס איז ווערט זיבן פאר זעקס, דעמאלטס איז דער פארקויפער געווארן אפגענארט. או שווה חמש בשש, אדער פארקויפט א זאך וואס איז ווערט פינף פאר זעקס. או שווה שש בשבע, ער האט פארקויפט א זאך וואס איז ווערט זעקס פאר זיבן, דעמאלטס איז דער קויפער געווארן אפגענארט, הרי זו אונאה. ונקנה המקח. אבער די זאך איז געקויפט געווארן, מען קען נישט חרטה האבן פון די האנדל, וחייב המענה לשלם אונאה, ער האט געדארפט צוריק באצאלן להחזירה כולה מסנא דארף עס צוריק געבן וויפיל ער האט אים אפגענארט. היתה אונאה פחות מזה, בכל שהוא, ס'איז געווען נאך ווייניגער ווי א זעקסטל, כגון שמכר שווה בשבעים בשבעים בשישים ופרוטה, איין פרוטה מער דאס, איין פרוטה ווייניגער, ורבע, אינו חייב להחזיר כלום, שקול פחות משתית דרך הכל למחלו, א מענטש איז מוחל טאמער ס'איז נאך אפאר פארצענט, נישט געפערליך. סעיף ד', היתה אונאה יתירה על השתית כל שהוא, אויב די אפנארונג איז געווען אפילו נאר עפעס מער ווי א זעקסטל, כגון שמכר שווה שישים וחמישים פחות פרוטה, 99 cents, בטל המקח, איז איז מקח בטל, ס'הייסט מקח טעות. ס'איז אפגעפרעגט. ומתענה יוכל להחזיר החפץ, און דער וואס איז געווארן אפגענארט קען צוריקגעבן די זאך וואס ער האט געקויפט און צוריק באקומען די געלט, ולא יקנה כלל, ס'איז אזוי ווי ער וואלט עס קיינמאל נישט געקויפט. אבל המענה, און דער וואס האט אפגענארט, אינו יכול להחזיר, ער קען נישט צוריקציען, ער קען נישט חרטה האבן און צוריקציען פונעם האנדל, אם רצה זה, אויב דער וואס איז גענארט געווארן, ער גייט איין, וקיבל, און ער מקבל דעם קויפענעם. זאגט די הייליגע ספר חרדים מוסר, יהי כל דבריך גדול כבוד גדול לפיוס לבורא, דיין אלע רייד זאלן זיין מיט גרויס כבוד און איבערבעטונג צום באשעפער, וגם לברואיו, סיי פאר די בורא, סיי די וואס באשעפן, סיי די באשעפענישן, מיראתו, צוליב דו האסט מורא פון אייבערשטן, דעם זאלסטו געבן כבוד אויך לקטנים ולגדולים לרעים ולטובים. רבי שלמה קארלבאך פלעגט זאגן אייביג, אויב דו ווילסט זען צו א מענטש איז ירא שמים, קוק וויאזוי ער האט ליב איינעם דעם צווייטן, וויאזוי ער מכבד איינעם דעם צווייטן. און אזוי וועסטו וויסן אז איינער וואס האט יראת שמים האט באמת ליב די אייבערשטער, האט ער ליב זיינע בריאים אויך. אז ער קען נישט זיין nice צו קיין בריאים, איז ער נישט nice צו די בורא אויך נישט. ס'איז אמאל געווען אין מאנהעטן וואס ער איז געגאנגען מיט זיינע חברה צו א רעסטוראנט, און ער קומט אריין דארטן, און ער הערט עפעס א ארעמאן, א אידישע ארעמאן קומט אריין, און ער זאגט could you please have something, maybe you have some extra עפעס bagel, עפעס איך בין הונגעריג. ער האט געפרעגט פון דעם owner דארטן. דער owner האט זיך אויפגעהויבן, ארויסגעווארפן דעם מענטש מיט בזיונות, וויפיל מאל האט ער געזאגט דו האסט קיין געלט, ארויס פון דא, ארויס פון דא. ר' שלמה האט געגעבן א ענדיג, ער זאגט רבותי, אונז גיימיר ארויס פון דא, איך trust נישט די הכשר דא. פרעגט מען, הכשר? ווי קומט דא א הכשר? זאגט ער, אז א מענטש וואס קען טוען אזא זאך, קען אויך טרעפן אומ'כשר עסן און פארקויפן אויך. so אז ער האט נישט קיין יראה פאר קיין בריאים, איז ער נישט דא קיין פאר די בורא אויך נישט. so דאס זאגט ער פארקערט דא אז אלע דיינע רייד זאלן זיין בכבוד גדול לפיוס לבורא וגם לבריאה ומיראתו, לקטנים ולגדולים לרעים ולטובים, בלב נקי מיט א ריין הארץ, בלב נקי בר, ס'זאל אלעס זיין מיט א ריין הארץ און א קלארע, ושפל וסבלן, האלט זיך humble, וסבלן זאלסטו אריבערטראגן און ליידן, בכתף תשא, מיט דיינע אקסלען זאלסטו שלעפן די יאך פונעם עבודת השם יתברך, תדמה, imagine, כי אתה מן הפועלים אשר בכתף ישאו. אז שטעל דיך פאר אז דו ביסט פון די ארבעטער וואס טראגן דעם יאך פון זייער האר אויף זייערע אקסלען, ויותר מהם און נאך מער פון זיי, כשור לעול וחמור למשאו. זיי דעם אקס און זיי דער אקס פארן רבונו של עולם, זיי די דער וואס טראגט דעם עול, גיי מיט א געטריישאפט. הוי ממתין הסבל לעת בואו פתאום, זאלסט ווארטן און אויסקוקן ווען עס קומט פלוצלינג, ולא תבעט, ארום וועסטו נישט שטויסן אין זיי, כי יהיה בעיניך חידוש, אויב וועסט נישט זיין גרייט דערצו וועט עס קומען פלוצלינג, וועט עס זיין אין דיין אויגן ווי א חידוש, און עס קען צוברענגען צו שלעכטע מחשבות קעגן די אייבערשטן וואס האט געברענגט אויף דיר ליידן. so א מענטש וואס איז אייביג humble, ווען אפילו ווען ער כאפט א שטיקל א downer, ווערט ער נישט אזוי צובראכן, 'cause ער ער ווייסט אז איך בין נישט דארטן אויבן, איך בין נישט פליען יעצט אין הימלען, איך בין anyways down דא, so איך האב געכאפט א שטיקל קלעפעלע. תדמה, imagine that. עס איז ווען האסט אמאל גענומען hypnosis אדער עפעס א זאך וואס דו גייסט אריין אין א imagine a yellow light surrounding you and taking you ס'איז דא אזעלכע מינע בארואיגנדע נערוון אדער וואס. so דא זעסטו עס און דא שטייט נאך אין די ספר חרדים. תדמה, imagine, כי כסות אורו יתברך חופף עליך, די קלייד פון ליכטיגקייט פונעם אייבערשטן טוט דיך באדעקן, די warm hug פונעם אייבערשטן, א warm light פונעם אייבערשטן טוט דיך cover ן, תעטה בו כשלמה, נעם דיך ארום אזוי ווי א blanket, נעם עס ארום מיט די ליכטיגקייט אזוי ווי מיט א קלייד, און לכל ישראל שתבא כליו לעבודתו יתברך, צו אלע אידן וואס דו זאלסט זיך connect ן מיט זיי, צו דינען דעם אייבערשטן, תדמה לכסותו, זאלסט דיך טראכטן ביי זיך ווי ביסט זוכה צו צו cover ן מיט די blanket, מיט די blanket of light, פאר די פאר די אנדערע, והזהר זאלסט זיך היטן פון צו זינדיגן, פן תלכלך בגד המלך בחטאות, האסט דאך א בגד פונעם אייבערשטן, די beautiful garment זאל נישט ווערן שמוציג, אי נמי, אויך זאלסטו זיך היטן פן יסיר בגדו מעליך, טאמער דיינע זינד, וועט דער אייבערשטער אראפנעמען די קלייד פון פון זיין ליכטיגקייט פון דיר, ותהיה עירום ממנו, אויב דו האסט די imagination that you want stay אין די cloak פון גאט, דו ווילסט האבן די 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 אייבערשטער'ס coat, און דו מוזט עס אפהיטן יעצט, imagine די רבי געט דיך זיין בעקיטשע קענסט עס אנטון יעצט? יעצט גייסטו נישט עסן קיין פיצא מיט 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 פאסטא מיט וויאזוי הייסט עס נאר מיט tomato dip, ווייל דו האסט יעצט א הייליגן בגד, על אחת כמה וכמה ווען דו האסט די בגד פונעם אייבערשטן וואס איז א שיינע light, וואס דו האסט די זכות אפילו צו קענען אנדערע אנטון מיט דעם, don't allow to get dirty. ווייל סיי דו וועסט ווערן נאקעט נאכדעם מיט צוועקענען פון דיך, וועסט נישט קענען געבן פאר אנדערע, ואל תקרע בגדיך בחמתך, זאלסט אויך נישט רייסן דיינע קליידער ווען ביסט אין כעס, דהוי כעובד עבודה זרה, ס'איז גלייך אזוי ווי דו וואלסט געדינט עבודה זרה. הואיל והאדם חומר, וויבאלד די מענטש איז א גשמיות'דיגע חומר פון די ערד, אינו רואה בעיניו מושכלות. קען ער נישט זען מיט זיינע אויגן אזעלכע זאכן וואס זענען נאר מיט רוחניות'דיגע שכל. אונז זעמיר stuck צו nature, אונז זעמיר stuck צו וואס אונז זעמיר נאר. But אויב אונז קען מיר זיך imagine ען וואס אונז זעמיר נישט, און מיט דעם ארבעטן, אלא במורגש, נאר מיט אזעלכע זאכן וואס ער פילט מיט די real, וואס איך גלייב נאר וואס איך זע, דאס ביסטו דאס. אבער העידו הבורא בשתי אותות עליו, דער אייבערשטער האט דיך געגעבן צוויי צייכענעס צו זיך געדענקען א גאנצן צייט אז דו ביסט אנגעטון אין די cloak פון רבונו של עולם. ס'איז דא צוויי אותות, דער אייבערשטער האט געגעבן עכט דריי, אבער צוויי אותות דארפסטו אייביג carry ען. אחד בבשרו, איינס איז אריינגעלייגט אינעם גוף פון א מענטש, ברית קודש, ואחת תפילין, און איינס איז תפילין וואס א מענטש קען זיך אנטון אויף זיך, ער האט די will און ער האט די בחירה יעדן טאג אנצוטון די תפילין, צו האבן זיין צווייטע אות. אזוי האט ער צוויי צייכענעס וואס דערמאנט אים אלעמאל, דו ביסט א איד, דו האסט די coat פונעם אייבערשטן, watch אויף די ketchup, דו ביסט, you have a responsibility. און אום שבת וואס מען האט נישט אן קיין תפילין, איז א שבת אויסי, אויסי ליומא, יא, שבת איז די אויסי, איז די שבת אליינס א צייכן, ורואה, און ס'רעכט שלא יחסר אלו שתי אותות, א מענטש זאל נישט פעלן די צוויי אותות, פרייטאג לייגט מען תפילין און מען האט די ברית, און שבת האט מען די ברית און מען האט שבת. לאותות אבותות אהבה, ווייל די אותות זענען די צייכענעס אז מיר זענען connected צו עפעס א higher love, צו א ליבשאפט פונעם אייבערשטן. כשם שהכעס אסור, אזוי ווי מען טאר נישט זיין אין כעס, כך הוא עצבן מן האבק, אזוי אויך טאר מען נישט זיין טרויעריג, ווייל sadness, depression, דאס איז א, דאס איז די שטויב פון כעס, ס'טייטש ווען איינער האט sawdust, איז די sawdust טאקע נישט קיין האלץ בעצם, but ס'איז די שטויב פון האלץ. די זעלבע זאך איז sadness, depression, down, דאס איז די sawdust פון כעס. שכל עבירה יש לה אבק, יעדע עבירה האט אביסל שטויב, כדאמרי זכרונו לברכה, חזל האבן אנגערופן אבק ריבית, שטויב פון ריבית איז אויך אסור, ס'איז נישט קיין אמת'דיגע ריבית נאר ס'איז שטויב פון ריבית. אבק לשון הרע, שטויב פון לשון הרע טאר מען אויך נישט רעדן, כאטש וואס ס'איז נישט די עיקר אסור, אבער אבק. והילל הזקן, כשהלך אדם אחד לנסות עם יחוס, ס'איז געקומען א מענטש, געדענקסט אין די גמרא, איז געקומען א מענטש try ען אים צו אויפרעגן ערב שבת, פרובירט אים אויפצורעגן, לא כעס, ער איז נישט געווארן אויפגערעגט ולא נתעצב, ער איז נישט געווארן אויף sad, אלא ראוי לאדם ליקח בנחת כל אשר יבוא, א מענטש זאל קענען נעמען אויף זיך ברואיגקייט בנחת אלעס וואס קומט אויף אים. לכל הדברים אשר ישמע, לשתוק, אלע זאכן וואס ער וועט הערן, מען זידלט אים, מען פארשעמט אים, זאל ער שווייגן, ולומר גם זו לטובה, בשמחה. אה, thank you, איך האב געדארפט דאס הערן. נעכטן בין איך געווען ביי א שמחה, און ס'איז געווען א DJ אויך דארטן, so די מוזיק איז געווען loud. מיטן קומט איינער צו צו מיך און ער נעמט מיך באזידלען. ס'איז ארויס פון גיהנום די זעלבע בוי, איך קען נישט איינרוען ווילאנג דו וועסט וויינען, איך וויל דיך זען וויינען, איך וויל דיך. איך האב ברודער, איך וויין, דו מאכסט א טעות, איך האב נאך, איך ווייס נישט וואס איך האב געטון פאר דיר. איך כאפ מיר אן, איך כאפ מיך נישט אן! איך זאג, רבי, דו קוקסט אויס אויפגערעגט. און ער זאגט, יא, די רשע מרושע זאל מען אויף גיהנום. זאג איך אים, קום ארויס, דו קענסט נישט שרייען העכער ווי דער DJ, קום ארויס לאמיך הערן. שוין איך קום ארויס, און ער נעמט זיך ווייטער זידלען, קיצור ער שרייט קולי קולות, ווייל דו האסט געמאכט א movement אז טאטעס דארפן זען קינדער לייד איך. Wow. Turns out ער איז א שטיף טאטע פאר א קינד, און די עכטע קינד, טאטע האט אנגעהויבן צו claim ען אז ער וויל זען דאס קינד, און בקיצור ער האט אנגעהויבן צו פארלירן די קינד וואס ער האט אויפגעצויגן דא. קיצור, anyways, איך האב אים אויסגעהערט, ער האט מיך אבער באזידלט מיט אזעלכע קולות דארטן, שמויכל בזה ובא, אז איך בין שולדיג אז יענער האט געטון עפעס א ווילדע שריט אים צו צו לייגן צו, I don't know, איך קען נישט די גאנצע story, I'm not judging him, just saying, איך האב געכאפט געפערליכע זידלערייען, און נאכדעם, קיצור זאג איך אים, מ'קען נישט אויף איין פיס רעדן דאס, so ווען איך רעד דאס, מיין ווייב האט געווארט שוין אין די cold פאר א שטיק צייט, איך קום אן מיין ווייב רעגט זיך אויף מיך, זאג איך ווארט איך האב יעצט געכאפט פון דארטן, געב מיך א מינוט, call ט מיך אן די בעל שמחה, ווי ביסטו אנטלאפן? So איך האב געכאפט אזוי דאס, די חדש שלום, קיינער האט נישט געמיינט קיין שלעכטס דא, כ'מיין אפשר די ערשטע יאר, but but איך בין אהיימגעקומען און איך געווען wow, what happened now? So דאס איז געווען א גוטע חיזוק פאר מיך יעצט דא. אז לשתוק שווייג ולומר גם זו לטובה בשמחה, גם זו לטובה ברוך השם. ניין אבער איך האב אים געזאגט אבער איך צי נישט צוריק, דאס איז יא א טאטע דארף זען די קינדער, דאס איז איין זאך, און טאר נישט אויסטיילן קיין צרות פאר א צווייטן, so אויך נישט. איך agree מיט דיך זאג איך, מיט דיך אויסטיילן צרות, מען טאר דאך נישט אויסטיילן קיין צרות, אויב ביסט אויב ביסט innocent, איך מיין אויב האסט געטון עפעס א רעכטע א שלעכטע זאך, איך בין נישט דא אפילו צו דן זיין. But אויב איז עס innocent אין די זאך וואס מיר זענען דיך אנגעקלאגט, דאן בין איך זיכער I condemn דאס, איך בין נישט דער וואס האט געגעבן פאר זיי קיין שום היתר אזאנס צו טון, איך בין נאר געווען דא וואס וויל העלפן די איד וואס געוויינט צו מיך יעדן טאג אז ער קען נישט זען זיין קינד, און ער האט געוואלט באקומען גיין צו זיין קינד'ס בר מצוה, איך האב אים געהאלפן אן קיין שום שריט, ס'איז געווען זייער בשלום, איך בין געווען ביי יענע בר מצוה, און מ'האט געלאזט דעם איד וואס איז געלאזט שיין רעדן דארט נאך. אבער ער איז אנגעווייטאגט, אנגעווייטאגט, געמאכט מיך קולות, אז ער האט געמאכט מיט יעצט ווייל, ווייל איך האב געברענגט א movement, זאגט ער, האסט געמאכט א movement אז טאטעס דארפן זען קינדער, ווי נעמסטו דאס, האסט דאך געפרעגט א רב? זאג איך ניין, שטייט אין די תורה, דארף נישט קיין רב פאר דעם, שטייט אין די תורה, שטייט נישט אין די תורה anything עפעס וועגן, כ'מיין, מ'טאר נישט מצער זיין א איד אויך נישט, איך האב נישט געוואלט מ'זאל דיך מצער זיין, חס ושלום. Anyways, די אייבערשטער זאל אונז שיקן פאר יעדן איינעם רחמנות. Next. הדברים בטלים בברית הלשון. די דברים בטלים וואס דער מענטש רעדט מיט זיין צונג איז גלייך אזוי ווי עס פוגם, אזוי ווי א ברית. כזרע לבטלה בברית המאור דומה. א מענטש רעדט שטותים אזוי פון אזוי, געדענקסט אלס קינד פלעגט מען אייביג הערן אז א מענטש איז אפגעשמועסט וויפיל ווערטער ער מעג רעדן, און ווען ער רעדט איבעריגע זאכן מאכט ער זיין לעבן קערצער. ס'איז דאס א source אז א מענטש רעדט נישט קיין איבעריגע ווערטער. אז מען רעדט איבעריגע ווערטער קען מען מאכן חרוב. אסאך מאל זאגט מען אז א burp מיט א ווארט קען מען נישט צוריק ציען, ווייסט? ס'איז שוין ארויסגעגאנגען יעצט קענסט נישט צוריק ציען. וועגן דעם דארף מען טראכטן פארדעם זייער שטארק, וואס גייסטו זאגן דו יעצט? וואס? געב אבאכט. ודא כתיב והגעתם את ה' בדבריכם. ער האט מיך געמאכט דער אייבערשטער מיט אייערע רייד, שפירשו רבותינו ז"ל, שאמר הקדוש ברוך הוא, אני נוטל עולם ואיני יגע. איך טראג די גאנצע וועלט און איך ווער נישט מיד. אבער, זאגט דער אייבערשטער, בדברים בטלים אני יגע, דער אייבערשטער כביכול, קען נישט מאכן מיד דער אייבערשטער, אבער דער זאגט דער אייבערשטער, איך ווער מיד פון דברים בטלים, איך האב נישט קיין כח צו דעם, וואס רעדסטו שטותים דא? ולמה יהיה אדם עז פנים, פארוואס זאל דער אייבערשטער זיין עז פנים, אבער דער אייבערשטער זאגט ער ווערט מיד פון דעם, כביכול, איז ויגיע בורא חלילה, ווילסטו אויסמישן, ווילסטו חלילה מאכן די דברים בטלים, whatever ס'מיינט פאר די אייבערשטער מיד מאכן, לכן אל יוצא מילה מפיו לבטלה, רעד נישט ארויס קיין ווערטער פון וואס פעלט נישט אויס. אלא focus נאר אויף תורה, עבודה, הודאה, דאנקען דעם אייבערשטן, דאס איז דא די גאנצע, מען זאגט אז די thank you השם איז א נייע מאדערנע זאך, ניין, thank you השם, מען דארף דאנקען דעם אייבערשטן, דאס איז נישט קיין דברים בטלים, ווען דו קענסט זאגן שכוח פארן אייבערשטן, אוי שלום, אדער צו מאכן שלום איינעם צווייטן. מי שאבד לו פרח, א מענטש וואס האט פארלוירן א פרח, so פשוט האב איך געמיינט פרח מיינט א בלום, but דא זעט ער אין די טייטש זאגט ער אז עס איז א נאמען פון א מטבע. א פרח, א. I guess ס'איז א נאמען פון א מטבע, איך האב נישט געקענט אויס figure ן אין וועלכע אין וועלכע לאנד א פרח הייסט א מטבע, אדער א flower, א pound ווייס איך אין ענגלאנד, שילינג, דינער, דינער, דאלער, דאלער קומט פון די ווארט דינער, דינאר, דירהאם, okay. היתכן שבעצבונו וכעסו ישבור כלי שווה אלף פרחים, א מענטש האט פארלוירן יעצט איין דאלער, גייט ער נעמען יעצט א אויפגערעגטקייט און נעמען א כלי פון 1000 דאלער און צוברעכן ווייל ער האט פארלוירן איין דאלער? ניין, ס'מאכט נישט קיין sense. ס'זאגט די זעלבע זאך, לא יעלה הדעת, עס מאכט נישט קיין sense. ואתה בן אדם, און דו מענטש, ידעת כי נשמתך מושב אלוקים, ווייס איך אז דיין נשמה איז א חלק פון גאט, א חלק אלוקי ממעל, ובכעסך און מיט דיין כעס, ועצבונך מיט דיין sadness, מיט דיין depression, יסתלק, טוסטו אפטון די שידוך, די שכינה, די שכינה וויל דיך נישט דארטן רוען. ואיך תעצל על חיי שעה ותאבד חיי עולם, און ווייל ביסט יעצט upset פאר איין זאך גייסטו יעצט פארלירן דיין גאנצע חיי עולם הבא. לכן סבול, זאלסטו ליידן בשמחה, כהלל אזוי ווי הלל, כל הבא עליך אלעס קומט אויף דיך, ולא תעזוב את מלכך, זאלסט נישט פארלאזן פון דיך דיין הייליגן קעניג קדוש ברוך הוא, והיא זאת זאת נחמתך, דאס וועט זיין דיין טרייסט און כי בו תדבק, דו וועסט זיך באהעפטן מיטן אייבערשטן, דו וועסט זיין glued צו די אייבערשטער, והיא, און אז ביסט מיטן אייבערשטן יאר פנים וועט באלייכטן דיין פנים עליך, וועט מאכן ליכטיג דיין פנים צו דיר, זיין פנים צו דיר, ואתה, און דו זאלסט זיין צו אים אליו צום באשעפער מיט א פרייליך פנים, ואתה אליו יתברך, זאלסט אייביג זיין פרייליך. דא זע ער ברענגט אויך קליינע תורות דא. איז יעצט די תפארת שלמה איז יארצייט? ניין. שפעטער, אדר מיין איך. נאך זי די ברענגסט. Anyways. ברוך ה' בורא עולם מן העולם, אמן ואמן.